V imenu nogometnega kluba Domžale vam želim vesel Božič in srečno novo leto. Juroj te dizve festa, tako oni nikot bukur me familije dešok. Desejo feliz Natal. Srečno je v majhnih stvarih, toplih ljudeh in v stisnjenih dneh. Srečno novo leto in vesel Božič. Ho, ho, ho! Enkel Domžale wünsche ich frohe Weihnachten und ein schönes, frohes neues Jahr. Ho, ho, ho. Auguriamo un buon Natale, sereno anno nuovo a tutti i nostri tifosi. Vesel Božič, draga navijačice in navijači, uživajte tudi med prazniki in se vidimo. Srečen in vesel Božič ti želim. Se vidimo kmalu. Svim navijačima Domžala želimo sretan Božić i novu godinu. I onda ti reci. Hoćeš ti još dodati još nešto? Ne. Smo! Atraktivne točke! Prid zraven, ne pa zraven! Moska pet! Lahko? Ja, tako mu pobrati. Ne, da zajmo pustimo uno, da stavimo naprijed. Kako? Ja, tako da se vidi ta, ja. Evo, dobar je, dobar. Ja. Meni že nos na Rudolfa vleče, kaj je rdeč. Ajde. Ajde, ponovimo to opet. Ajde, dej.